Baengh orn nyei Iu-Mienh Fun channel zorqv yietv taux zuqc mienh muoz-doic. Muoz-doic baengh orn nyei fai oc. Ih hnoi naaiv daaih naaiv Home Depot maaiz wuov bui fai maaiz wuov ngongh nqaiv, maaiz korng gueiv ndie daaih mingh laapc yie mbuo biauv-nqaang. Ndau wuov, wuov duqv deix dien ndau wuov ndau daaih oix zuangx ga'naaiv ndaang haaix, oix zuangx deix baqv lai naaiv, nzeic zuangx daaih wuov korng gueiv camv daaih naaiv maaiz ndie. Naaiv, ninh mbuo buonc naaiv, maaiz deix buonc haaix, maaiz deix ndie nzengc hietv. Gan jienv bieqc gu'nyuoz mangc gaax mienh muoz-doic. Mangc gaax dangh bieqc gu'nyuoz maaiz hnyouv oc. Yie nzuonx mingh zuqc hietv deix dien ndau hnangv lorqc, mv baac zuqc hietv nyei, mv hietv naaiv nzeic ndau wuov zoux mv duqv nyanc oc. Mienh muoz-doic gan jienv mingh oc. Gan jienv mingh, laengz zingh mbuo zaav like, zaav share, zaav subscribe oc. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc oc. Gan jienv mangc gaax haaix deix maaiz duqv nyungc oc. Nzuonx mingh gaax yie hnangv nor zoux oc. Ok, gan jienv mingh. Ok, let's go. Naaiv mienh muoz-doic gu'nyuoz naaiv, ndau wuov maaic biangh hlaaix, maaic biangh, maaic ziex nyungc ga'naaiv nyei, maaic bui hlaaix, maaic ngongh nqaiv hlaaix. Mbuo naaiv mv buatc, ih lorz gamh sieqv dorn ninh bieqc ndaangc daaih mbuo ih haaix mingh hiuv. Naaiv haaix nyungc maaih maaic nyei oc. Ih zanc naaiv zoux biauv nyei dorngx yaac maaih, zoux biauv nyei ndiangx nyungc horngh, baeqv kin maaih nzengc aqv. Da'faanh meih daaih naaiv hnangv, norm hei naaiv meih daaih nzieqc norm biauv naaiv meih daaih maaih nzoih nzengc aqv. Dongh ndamv deix mbuo lorqc, yie mangc gaax ninh ih haaix oc. Lorz mv buatc ninh, jang ninh bieqc ndaangc. Ih haaix mv bei, duqv nongc haaix nyungc mbuo yie hiuv aqv. Duqv yie gu'nyuoz mv bei, ei daaih gu'nyuoz kang mv bei, yie bieqc gu'nyuoz mangc gaax nor. Zeiz naaiv janx nyei wuov, nyei maaiz mingh zuangx biauv ndau haiz maaih nongc nyei nor. Naaiv janx nyei laih nyim naaiv mienh muoz-doic. Naaiv haaix nyungc maaih nzoih, yiem mv bung mborqc. Mangc gaax, maaih dopc. Ih hnoi naaiv mingh zuqc zoux ndau wuov, zoux naaiv, zuangx lai zoux ndeic lorqc ih hnoi. Naaiv oc. Naaiv naaiv, naaiv naaiv. Mv bung deix naaiv maaih biangh. Mv gaux mv zeiz zoqc mv zeiz. Juov deix hnoi hnangv mienh muoz-doic naaiv. Juov deix hnoi duqv nyanc oc. Zuangx jienv juov hlaax nyieqc hnangv. Ndau hepc gorngv mbuo naaic zuqc maaiz mbuoqc daaih hnangv. Yie mbuo gorngv zuangx naaic zuangx mbiaangv yortc, biauv-nqaang dien hnangv mienh muoz-doic. Mv longx, maiv longx, maiv hnyouv aqv, da'maaih naaic mv zeiz. Laih coix naaiv, naaiv, fai-ziu. Ok, gan jienv mingh gaax deix maaiz hnyouv oc. Laih nyim maaiz duqv daaih loh. Yie mbuo ganh maaiz lorqc, mv baac deix yie mbuo maiv nyungc yie mbuo daaih maaiz. Cong yaac maaih hnyouv maaih. Naaiv zien fai mv zien aqv? Aa? Mv zien aqv. Nie, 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 naaiv mv zien aqv. Zien nyei mv zeiz. Janx zoux, aa? Zien miev wuov aqv, mv zeiz. Zoux daaih zien biangh, zien duqv mv hiuv naaiv mienh muoz-doic. Gaax jienv mingh gaax deix yie mingh taux haaix oc. Jienv maaiz nyungc buonc fai mv hiuv, maaiz jai-nqaiv ngongh nqaiv. Hietv duqv nyei lorqc, gorngv gueiv ndie niaa. Haaix gaax, muoz-doic, nyungc ga'naaiv naaiv camv sutv oc. Yie mbuo biauv-nqaang naaic, daaih maaiz naaic mingh doqc ninh wuov. Gan jienv mingh gaax dangh maaiz duqv nyungc. Naaiv ninh mbuo yaang ziangx eix naaiv mv zeiz la'dorngv. Ga'saav gomh ziex diuh. Biaa ndorn nyaanh duqv, duqv yietc, i, yietc, i, buo, biei, biaa, juqv zungh mienh muoz-doic naaiv. Biaa ndorm nyaanh duqv juqv zungh beiv hnangv. Yaang ziangx nzengc naaiv ga'ndiev hnyouv maaih nzoih naaiv. Yaang ziangx nzengc mbuox mbuo lai-dorngh. Naaiv mbuo zoux wuov liangx-ndeic nor, zoux huingx nyei, hei gu'nyuoz maaih ndiangx naaiv. Yaang nzoih nzengc naaiv ziex nyungc ziex nyungc nor, gauh mbuo orn longx hnyouv. Mbuo mv zuqc yaang aqv, maaiz nzengc mingh mbuo daaih zuangx jienv duqv wuov, cuotv-cuotv jienv naaiv, zoux ziangx naaiv. Maaih yietc tongv naaiv nzengc mingh don jienv daaih duqv nyanc naaiv, naaiv mienh muoz-doic naaiv. Naaiv mbuo zoux daaih mbienc gauh mbuo mbuo mv fuqv. Daaih nqaang yaac yaang nzoih mbuo mbuo naaiv. Mienh muoz-doic naaiv norm ziu naaiv, yaang ga'norm ziu naaiv. Yie mbuo mv buatc jiex norm ziu lorqc. Naaiv deic-bung naaiv zuangx mv benx. Yie zuangx taux ih hnoi juangv wuov ninh daic nzengc aqv. Deix naaiv nyungc yaac mv hiuv. Zuangx daaih mangc nzueic orqc, geh normh yaac maaih ga'naaiv. Ziex diuh ziex diuh nyei naaiv. Nyungc naaiv zong, ei muonz liemh naaiv mv zeiz zong. Naaiv mbuo deic-bung zong mv zeiz. Mv zeiz fai daaih ga'lauh la'kuqv zong aqv. Zeiz mv zeiz mv hiuv aqv. Mv hiuv duqv loh naaic. Janx daaih mingh zuangx nzueic haaix wuov, dongh naaiv wuov. Maaiz naaiv, maaiz nie mienh muoz-doic naaiv. Topper. Maaiz nie mingh hietv jienv biauv-nqaang zuangx aqv. Nor maaih maiv hiuv mienh muoz-doic. Maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei, mv gaengh longc jiex mienh muoz-doic. Duqv nongc nyungc maiv hiuv loh. Haaix nyungc yaac daaih longx aqv hnamv daaih. Nyungc benx naaiv organic naaiv benx. Naaiv organic naaiv benx. Juqv ndorm nyaanh zeiv. Organic ni. Mv deix naaiv mbu'ziex ndorm naaiv. Deix naaiv i ndorm nyaanh guangc ga'ndiev naaic. Haaix? Zueiz hoz mienh muoz-doic naaiv ngongh nqaiv yaac maaih. Nyungc nqaiv yaac maaih oc. Mv deix niaa, naaiv jai niaa, nqaapv jienv jai naaiv. Nqaapv jienv jai nyei mienh muoz-doic. Naaiv deic-bung gorngv maiv deix nie naaiv, yie mbuo zuangx duqv nyanc laaix, yie mbuo naaiv deic-bung nie naaic, jiex mingh tor nie waaic daaih dinh daaih zong mbapv zietc nyei. Mbuo zuangx ga'naaiv nor, mbuo ganh zuqc maaiz wuov. Ganh zuqc maaiz. Ganh jienv mingh ganh dangh maaiz haaix maiv hiuv loh. Haaix nyungc yaac buatc maaih camv nyei oc. Zuqc buangh jienv nzuih mienh muoz-doic. Norm hei naaiv ih zanc naaiv ninh mbuo, wuov, mv bung naaiv ninh mbuo zoux daaih hietv ndeic nyei ga'naaiv oc, gaengh zuangx nyei ga'naaiv naaiv ninh mbuo mv gomv guaix naaiv. Ga'deix mbuo hnangv yuoqv naaiv ninh zorqv wuov ga'naaiv, wuov nyungc ga'naaiv saa gomv jienv dien hnangv mienh muoz-doic. Deix ninh mv gomv. Buangh jienv nzuih nyei mingh haaix, yie mbuo naaiv deic-bung maiv maaih oc. Mv buangh nzuih jauv naaic mv maaih loh mienh muoz-doic, daaih zuqc buangh longx nzuih hlo. Hnangv nor zuqc buangh, buangh jienv nzuih naaiv mbuo gauh bungx fim wuov, mbuo mv hiuv duqv haaix dauh haaix wuov mienh muoz-doic. Zuqc buangh jienv nzuih, mv buangh nzuih naaic mbuo mv hiuv loh. Naaiv nor naaiv, gaengh ka'ndau naaiv. Deix naaiv maaih ga'naaiv maaih buix, maaih haaix nyungc nzengc daaih naaiv. Taanx, ziqv orv la'haaix. Gaax jienv mingh gaax diuh longc haaix nyungc mbuo mv hiuv mienh muoz-doic hnamv cuotv za'eix aqv, daanv cuotv za'eix aqv. Gaax jienv mingh mangc gaax. Longc haaix deix, longc maengx deix, longc deix. Yie gorngv longc maengx nqaapv jienv wuov tomato wuov. Deix naaiv ok aqv. Naaiv organic. Mv zeiz, deix mv zeiz. Deix naaiv mix. Ga'naaiv yaang daaih nor naaiv. Jiex maengx bung longc maengx bung deix lorqc naaiv. Gaengh ka'ndau wuov norm hei naaiv zanc naaiv. Maaih yietc maengx gomv yietc maengx yiem gaengh ka'ndau. Maaiz duqv da'lov mienh muoz-doic naaiv. Maaiz duqv naaiv korng gueiv ndie naaiv. Zengx doc mangc gaax zuqc mv zuqc hiuv. Hnyangx-hnyangx maaih camv gaax korng gueiv oc. Maaiz duqv biei mbuoqc nyungc, i mbuoqc nyungc mienh muoz-doic. Dien hnangv lorqc nzengc mienh hietv mbuo. Nduov wuov biauv nqaang hnangv, gapv jienv mingh mangc gaax oc, dangh gix hnoi zoux oc. Zuangx ga'lai dinh hnoi cuotv daaih ziux bun mbuo mangc maah. Hnangv naaiv mangc duqv mbuo naaiv hnangv, gan jienv mingh oc. Mangc duqv daaih buix aqv. Ok, mienh muoz-doic, hiaamx buonc loh. A'hnoi maaiz daaih naaiv. Ih hnoi hiaamx. Hiaamx buonc, hiaamx buonc. Hiaamx nyei dinh hnoi daaih zuangx ga'naaiv ndaang. Laaic duqv gorngv haih mau naaic mau nyei oc. Laaic duqv gorngv haih muonc naaic muonc nyei oc. Hiaamx jienv nor. Zoux deix dien a'leiz hnangv naaiv. Maa mbuo hietv gauh camv naaiv. Hietv hiaamx jienv naaiv bung naaiv. Hiaamx jienv mangc gaax dinh hnoi zuangx daaih haaix nor. Zuangx wuov biauv nqaang hnangv lorqc. Biauv nqaang nyei ga'naaiv. Nor. Zorpc jienv deix nie. Mv benx. Wuov, kungx ndau wuov, miev tor hnangv. Fong deix. Hiuv duqv camv deix nyei. Maiv zuqc zuangx lai deix mv zeiz. Caux maaih naaiv maaih zuangx deix oc. Hiaamx jienv nor naaiv. Hiaamx ga'baih. Dongh naaiv oc. Dongh nyungc naaiv. Naaiv. Yie mbuo hiaamx nyungc naaiv. Haiz maiv naaic nyei. Haiz. Zoux mau nor mbuo. Maiv hnangv zietc. Naaiv nor niaa, hiaamx jienv nor. Naaiv hiaamx jienv. Hiaamx nzoih. Zoux ninh ndau wuov, ndau fong daaih lorh muoz-doic. Naaiv hiaamx jienv. Hiaamx jienv mangc gaax nor. Mv mbuoqc ga'naaiv naaiv. Dongh naaiv naaiv muoz-doic. Ninh ngaengc mv baac mbuo yietc nanv mau nyei wuov. Naaiv. Mangc gaax dinh hnoi muoz-doic yie mbuo zuangx daaih nor oc. Dinh hnoi mangc gaax yie mbuo nyei lai nor. Yie mbuo deic-bung naaiv mangc naaiv nyanc loh. Zuangx deix baav ga'naaiv ndaang haaix naaiv biauv nqaang. Ninh daaih naaiv hnangv. Mv maaih zeiz aqv. Ndau yaac mv benx. Deix mbuo gauh zuqc zoux longx. Gauh zuqc hietv hietv jienv. Zoux ninh fong deix nyei mienh muoz-doic. Nor nyei. Hiaamx deix dien naaiv laaix naaiv. Zorpc deix baav naaiv. Mangc gaax, ih norm hnoi naaiv zoux nor. Deix dien mv qongx, caux mv qongx naaiv. Naaiv mienh muoz-doic, naaiv cuotv daaih mbuo nyanc ningv lorqc. Guaih nyanc duqv hingh lorqc. Duqv dangh ga'naaiv buo matc hiaamx. Mv zeiz naaiv zueiz mienh muoz-doic. Ok mienh muoz-doic, mingh maaiz buonc aqv, maaiz nzuonx daaih hiaamx ziangx mienh muoz-doic. Gan jienv mingh mangc gaax dinh hnoi wuov yie zuangx lai cuotv daaih haaix nor, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mouz, laengz zingh mbuo zatv like, zatv share, zatv subscribe bun nor, mienh muoz-doic. Dongh meih mbuo bieqc daaih zatv nzangc siqv wuov deix nor, meih mbuo zatv duqv nzunc hnoi, mienh muoz-doic aac. Meih mbuo zatv duqv buoz-ndoqv nyeic bun nyei oc. Maaih deix naaiv ninh mv hiuv ninh naaic, gorngv zatv liuz nzangc siqv yaac mv buatc naaic, yie gorngv nor mbuo zatv duqv nzunc hnangv oc. Meih mbuo zatv buoz-ndoqv nyeic naaiv zatv duqv nyei. Laengz zingh mangc oc, laengz zingh mbuo zatv like zatv share oc. Mangc liuz norm clip gorngv buatc kuh mangc nyei naaiv, mbuo zatv like zatv share zatv subscribe gan jienv mingh mangc gaax dinh hnoi yie zuangx lai daaih haaix nor. Mangc gaax haaix nor. Dorh duqv nyanc nyei lorqc. Naaiv, yie mbuo daaih haaix nor zoux, hnyangx-hnyangx daaih haaix nor zoux naaiv. Naaiv haanz, gaux m'bung aqv. Deic-bung nyei. Naaiv mbuo heuc huing, huing haaix nyungc huingx, zoux huingx, zuangx huingx naaiv biauv-nqaang, forv-forv nyei biauv-nqaang. Naaiv maaih dungz biouv-sutv naaiv, mienh muoz-doic. Biouv-sutv janx nyei wuov bung aqv, jiex mbuo bung daaih naaiv. Nqaeqv ndoqc peng njongc hnangv. Yie mbuo deic-bung nyei, yietc norm biauv leih norm biauv. Ok, mienh muoz-doic, buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Maaiz wuov buonc, maaiz buix hietv ndau nyei clip buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mangc oc. Baengh orn nyei zungv mienh muoz-doic oc.